Kajik Jal kajik oketo oketo di wiye oko teng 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 Kong iwinj dong co mere me goyo cim mogo bot jal mo ma lwonge ni en loya pa otema ci owacci loya ni in ma itye yenyo kajik dong Wan wanongo kom kajiko, watim co riri yali wek apeny ladit Gerald. Ci lajigi agikki doki wa i jal. An aye kajiki. Lubara wi nyiri ma pe temme. Dok bene ka nacweri weng bed ryek calo kajik. Ci dong bene pe neo. Can you imagine? It's like it's like somebody romance a woman o maber, nyako mo maber dong ma okelo wa i mood. Eh, mood me nyuto mar nabi kabuto. Gin dong tye munero. Ci dok oweko mere o ni ya lok en aye gin ma kajing otimo i kom loya mo ma en loya pe otemo ni agenti loya kong bedo cari oniango ni loya mukene tye ma pe oparo bedo loya calo kajik gire kajik dong loya ada jal ah lakom balalo odwogo tek ma pe temme odwogo tek ma lapore pe ma dong ki in inyako dong kiwiyo maber dong in dong iwaco ni in itye tamo ni tin nino biwoto mamit ci dok kiweko kiweko ni yaka lak kede kumeno maracce loyo dok bene owecci atir ni aa pe dong abigoyo mac-ci I'm the one who is the kajik an abedo kajik-ki jal jal I think kajik kano award mo tye dong myero gunong Twig of the Years Award 2023 Apwoyo man ajoko weng aloko pwole i Acholi Pro Yibo TV ka i subscribing mere ci inongo mere nongo an agalo mere mot. Apwoyo.